PM Kisan Samman Nidhi 22 installment atangka komantu sinang ke jangpo lapenang litum ta long dunji ma long dunde ma koson si ai status bang kenang litum ta emetha mobile long pen masih kace cek unji ma hedi ang tona detail sita mela so video long sini linang litum panang than bachini ponik po la si video bang nang litum ke ceng pen kijut anlang lapen la son information updates kelong verji panang litum nili YouTube channel apan sita me subscribe ik danon tang te non jathan polonang nang litum la PM Kisan Samman Nidhi 22 installment atangka bangke komantu si kelong ji ma pulotang thedi nang litum la PM Kisan 22 installment atangka bangke penap 13 March ani nang litum evening mate earning sam 4-5 baji pen sinang litum long ponji la penang litum ai status bangke kace cek nang ji bangke kenang sot athema nang litum jong status cek lo plotang thedi nang litum long dunji ma long dunde ma hedi penap ani hedi nang litum ang tona detail sita me thang mobile long pen si cek la si koson si kace cek nang ji ma hedi ang tona detail sita me non nang litum phanili Google mate Chrome open penang litum phanili nang than pachini ponik ke cengsi nang litum Google mate Chrome long PM Kisan punang litum search ignang po nang litum ai spelling sita me lang ignon PM Kisan search ta pila ke cengsi PM Kisan Samman Nidhi la so website long sinang litum berig nang po ladak bera pinang litum la son interface teklong ik po enkenang litum ladak asap so arung ang lo protang de isi option nang litum ladak teklong ik ji nili nang litum phanang paklang ponik po know your status pu isi option nang litum phanang pakla ik pasap so arung ang ponang litum lapen la isi know your status pula so option long sinon nang litum hedi berig nang po ladak bera da pinang litum cicini poja nang litum tangka long jima long lema lapen ku pipia problem si kedom hedi lapen nang litum la know your status long bera da pila da registration number jipi nang po lapen captcha code nang litum da fill up da pi OTP bang po sita penang na tum ke la registration number bang ke kachiteng ni atum si keong athemala akimi apply bang ke apply that po sita registration number bang ke aning aveda de tila sila registration number chepalong ji phala know your registration number pu la so option sinang litum berik nang po ladak ber lo plutang tenang litum registration number bang cicini po dakhini option do mobile number pentanang litum chepalong un lapen Aadhaar number pentanang litum registration number bang ke chepalong un la si non nili bang ke la Aadhaar option long si dampo athema Aadhaar long jong sini litum ber lo plutang thedi Aadhaar long link a mobile number long si tame OTP bang ji la si ladang nili Aadhaar number chipi po lapen lada captcha fill up da pinang litum la get mobile OTP hedi nang litum Aadhaar mobile number long OTP bang po ladang nang litum berik nang po bera da pinang litum register Aadhaar mobile number long OTP bang po OTP nang litum fill up da pi get details long ber lo plutang nang litum registration number la penang litum amen si tame nang litum ladak che theklong ik po la so registration number nang litum screenshot and da tame mate nang litum che copy ik da tame la pen back wangang po back waga da pia la so registration number ladak paste nang po mate nang litum tok ignang po la pen captcha fill up da pinang litum get OTP long ber ignang po get OTP long ber da pi OTP nang litum ladak chipi ignang po la penang litum la get data pu right side na thedi nang litum la dak sinang litum ber ignang po get data long ber da pinang litum ang tona detail si tame ladak che theklong la po nang litum PM Kisan atangka pining la 22 installment bang long dunji ma long dunde ma la pen ku pipia problem si doma hedi halai nang litum che solve vek nang ji jong si che solve se plot hedi nang litum ta la 22 installment PM Kisan atangka bang kenang litum account nang jang je po la si non nili ang tona details pen si tame nang litum nang than free po la nang litum la igno eligibility status land seeding yes EKYC status yes Aadhaar bank account seeding yes ladang nang litum lang ignon eligibility status lo nang litum land seeding ta okay nang ji la penang litum EKYC si tame okay nang ji la penang litum Aadhaar pen bank account ta link do nang ji la sini li isi nang litum panang tona details pen si tame nang than free po land seeding long jong si yes sidu blote thang problem awelo nang litum la PM Kisan 22 installment tangka bangke long po jong si ang ton long si tame la green tick yes sidu plutang de la pen la land seeding long bangke ko pi problem long penang na tum ki phunang nang plutang de dila he mi si pen penang na tum si tame PM Kisan long hedi ke apply do na tum si tame do pik isi ver documents pen posi tame dila long le pata pen hedi la so joine ta hedi la hem sivet pen penang na tum ke la land seeding long no pu dorong de tila si no dorong pu ti plo te hala tum ke long ji a chance bang ke avelo jong sinang le tum por land seeding bang okay si do plo tang te yes si klang pola dak jong si no plo tang te nang le tum la PM Kisan 22 installment la so atang ka bang long nun de lo la pen la EKYC second bang jathan thulo na EKYC status la penang na tum si tame la dak confusion ke do tum si tame do pik ping li fan si tame nang kar jo tum do pik EKYC status la EKYC nang le tum ka che claim nang ji ke di penang na tum ni li fan ai ku ni li ke bank account long EKYC do ama EKYC claim la non ke PM Kisan 22 installment atangka long ji bo pula son kar jo tum si tame do pik la sila EKYC status pu bang khedi nang litum la EKYC hello hemen bang ke EKYC long bang ke nang litum la bank account EKYC tong nang litum ke claim ik nang ji kali hala jong si do pro hala nang litum che claim ik nang posi tala da mainly nang ki pu bang ke nang litum PM Kisan long EKYC bang ke nang litum ta claim vek nang ji nolom ki nang litum mobile long pen si tame EKYC claim unji nang litum RJ cepak lang pen posi tame nang litum
CSC center long dam pen nang litum claim munji jong si mobile ban thek the pulu tang ta la pen nang litum la eKYC jong si complete lu pulu tang te nang litum la yes la son tik sign na symbol si nang litum thek long ikpo jong si la ta okay si du pulu te thang problem avelo la mane la dak pen hedi la ke thom long pen isi bag jong si no problem du pulu tang te hedi nang litum la PM Kisan 22 installment atang ka bang long dun de pala pen la non het jong eKYC status pun ini nang litum panang thanun bom la pen la eKYC bang khedi nang litum jong si non la che claim lang jong si no si du pulu tang te la pen nang litum jong si non pini pen abang bong jong si nang litum eKYC bang nang litum CSC center long jong si nang litum che claim dam pusi tame hedi la 22 installment atang ka bang nang litum long dun de lo nang litum mo next payment ho si nang litum angton amut pen si tame atang ka bang nang litum account long si nang litum long ikpo la pen la kijut si chathan pon nang la Aadhaar bank account seeding status yes la jong si yes si du pulu te la nang litum thang problem lo nang litum account long athema Aadhaar pen bank account da link kido nang ji kenang sot athema non lam ke DBT pensi Aadhaar long si poisa mate payment la government scheme atangka si tamila Aadhaar long si kesen sen apot sinang litum Aadhaar la pen bank account bang ke link ke donang ji kenang sot la jong si link abe pulu tang tenang litum 22 installment atangka bang ke long dun de po la pen penang na tum si tamen ni lipan isi question ang karju tum si tame dopik ni litum ke Aadhaar bank account link abe de po si long dun de pu la pen non jong si ni litum cepa link dun pulu te long ji ma pu si tamen ang karju tum dopik la sinang litum jong si la ni li video ke lang pen jong si piniar ni jong sinang litum Aadhaar pen bank account jong si cepa link dam mate la KYC jong sinang litum piniar ni si mate pen ap jong sinang litum KYC jong si complete dam pu si tame di nang litum la 22 installment atangka bang ke nang litum long dun de next payment out si edi nang litum 23 installment out si edi nang litum lai angton thang problem abi pulu ta di hala so si nang litum angton amut pen si tame di atangka bang ke nang litum account long si tame long ikpo la si I hope je nang litum la so video ke lang pen asap so si tame akerap long pon lo pusi ni lima thala la si la so video ke lang pen jong si nang litum asap so si tame akerap long pon mate video informative pik pulu tang de la so video bang ke nang litum unan ke share than pasini ponik dano la pen la son information updates ke long verji apa nang litum nili YouTube channel la pen nili Facebook page apa si tame subscribe ik dano la pen follow ik dano la son information updates ke long verji apan tang te che tong thulo nang next video long till then take care bye bye kardom.